Ini adalah singa Afrika. Dia termasuk kelas mamalia, bangsa karnivora, suku Felidae, marga Panthera, jenis Panthera leomacaquus. Deskripsi: merupakan kucing besar berotot, berada dengan kepala pendek, bulat, leher yang berkurang dengan telinga bulat. Singa jantan memiliki surai yang menonjol, berat badan antara 200 sampai 250 kg. Panjang total sekitar 2,70 meter, tinggi pundak sekitar 0,90 meter, bulunya bervariasi dalam warna dari abu-abu keperakan, merah kekuningan, dan coklat gelap. Habitatnya yaitu padang rumput dan savana. Perkembangbiakannya itu dewasa kelamin 3-4 tahun, lama kebuntingannya itu sekitar 105 sampai 110 per hari. Dapat melahirkan 1-3 ekor anak. Makanannya mamalia kecil atau aves. Ini adalah Ini hewan hewannya singa tuh. Afrika.